COVID-19 asamalong riarlo ng kangdang bomajok sorkara hinpen puthot SOP mate aron akimi ke pangdakpon. Labang songbong son trokajay megaron pangdakpon. Kechengsi rat kaching rumpon aron labang soaron ang bong ke pangdakpon ke. Open function mate stage function doan fit trok an chipahilupon nangji anutin lapen social distancing aron kroipon si kang niadim setami thik pipon vetvet nangji pu pangdakpon. Face mask lapen sanitizer akenang sot puta than pachinipon. Aduntu bang parup liya muluk pen akele chingrumpon longle mate adim bihek polote 50% capacity an akele chingrumpon longle pu pangdakpon. Bia baru ada masara long bang paroi si pen akele lapen kithi ke janga long bang ingkoi pen akele chingrum mate chetong pon longle puta pangdakpon. Puthot dharmo anusthana long do an sita ghontai sia long bang ingkoi pen akele chingrum mate chetong pon longle. Kachingrum Bazaar mate shopping mall hei hui porphai troklote inghap pon jiaphan hukum pipon tanglo. Aduntu sai kam choklem ki dukedam aron along ke jongpon officer pen anut kaprek sai khidoan 50% anvet si sai hemalong dolong chotpo lapen face mask sanitizer te bokte ride do ponangpo puwai phit seta police election duty sai kam lapen emergency service atum doan kaya tengsi claim dam ponangpo aduntu school college along labang sarona teng class 6 7 8 9 10 lapen higher secondary ang deng doan 50% attendance pen si pedo ponangpo Jongsi isia class along bang phokep do pulote roll number 1 pen roll number 25 an lapen roll number 26 pen roll number 50 an student atumang bong arni pachelar si iruyang bong ni thom class pathan pontoy social distancing mask lapen sanitizer pen pontoy online class ki un ponalong online class pedo pontoy labang song bong assembly pabi pontoy lapen jongsi komani singjam phukiso mate pasia kiso do pulote school pawang nang ni puta pangdakpon Aduntu ke dam kacheleng aphuthak public bus hei hui 50% passenger lapen karja passenger pavedet nangji mask sanitizer pen ponvek nangji auto rickshaw lapen taxi atum kewek katewar abang phubang phi inut lapen kache thabang hinian chotsi chethapon longpo puthot aron pangdakpon kulat hei hui along fit truck social distancing pedopon toy lapen kulat chokamar hem phu pen pen bang pho pen akele kapedo de japhan pangdakpon Mask kachikup kenang sot lapen Saloon parlor along face mask lapen face cover aduntu hand gloves pen pontoy labang sot hak aron an kapate pek pon abang phudokok pulote section 188 IPC aron ateng pen ingsai pon po lapen mask chikup ke phan suri sia dai en pon pu puta puthot pangdak pon Bureau Report 365 News India